Biarku masing situ turun bisa tinggal aku pasti-pasti mengerti rasa lagu biru lagu mai-mai asini roham mai kurang loa sama ila beharo Alusia ada yang tinggal belia kasih saya dijumpai protokol Tabaicha, Tabaicha. Uma mulher velha por Kalau boy pakai luar, orang bola lupa dengan tadi. Asa, apa kita raja nabi? Sini rompiro, napena mira, nama. Sini rompiro, napena mira, nama. Asa padu pangkawat situ mora. Sirani aku
agama. Kisaran akan kita Wah. goyang. Ada enggak nyon, alai na singkat mate. Singkat dia doon. Singkat na. Hami ma akka amang udana. Pariban na akka naburuni parumainon. Naturisada sa nekuri doho parumain. Ale jumago ma anak ko si Samosiron. Lasir rohanami. Ang giya ma ulauta sa darion gabi hatuaw di hita hasangapo dia mata di bata. Sada sila pagadong luar siya pupuli. Tung hula-hula namin may mandoko kata sude mahita parburon na daputan uli amang parmusik namin Na uli bang. rodo kami sa Medan rodo sa Parabat rodo sa luar dadaw sude kami ro bay mamusik na kami na marpariban rodo hau siyan luar nadaw goyangkan Sarupa sa lahat na tua. Lahir tadi. Rodo haus yang luar biasa. Rodo haus yang luar nada. Sombak ka. Rodo udara. Kabahura amai. Rodo siang luar nada. Ayat tanah sinari doi, arum pape satu
berjuita sa tokin ay naburunain na lamang aliak kinangan. Daktar Rabeta no. Sonari pasat tayo ito mo naburuna. Alin na simpel lima. Damma, partikenon. Moliata ma dituhata alading gado ulaut ta sadarion. Berbahasa Indonesia mau ban. Di sini baumu ya Titin sama Samosir sekarang anak kami ya. Jadi kami baunya si Titin tidak mengasih ulos tapi kenangan lah buat kalian berdua untuk perkawinan kalian hari ini. Setiap kalian lihat kenang-kenangan yang kami berikan nanti, ingatlah kami semua yang berdiri di sini, Namborumu. Terima kasih. Udah. Iya. Parmusik nami baik kamu maju na kirang-kirangi. Upasatami kenang-kenangan on. Permusik nami ngani pasatok kenangan on. Bolo boy nama tapi so baik kamu permusik. Baik kamu menang, baik kamu. Diamu raja ni ula-ula namis tumorang. Pertikenor pasat tayo to amo. Songonima diamu na upar sangat pihami. Di hula-hula nami Raja Silitonga. Di tulang nami Raja Sidabutar. Bona tulang nami Raja Simarmata. Tulang robok nami Raja Sidabutar. Bona nyari Raja Simarmata. Nang di hula-hula na marhamarangki. Raja nami partikenau le ngano pasatami tuamu ati adong nang ipasatomo tu papumu Raja nami. Ale bula samar pangidua Raja nami di alana kapartikian syada haroroma mu Raja nami. Damam padoh kanya kana tua-tua asa pako matong na siya bago lilinay matarugi. Tuksada penor Raja nang pasaton hata nang saluna mau pasaton uli. Sidoboti mahami Raja nami syada haroroma mu saluna dihorong ni hula-hula nami. Kupasatami hotu hula-hula nami Raja Silitonga. Manggora mu Raja nami. Satu dua. Jadi di gora-gora ni Pamurwatta, kita horong ni hula-hula. Sada silopa ubi, dua silopa gadong. Sahalak pemakatahon, sudah dapotan uli. Alai anggo siad Pekanbaru, Silitonga tersendiri sudah madokata. Arong akan koneksi pasaton nami. Jadi pasatai mah tu suhu boleh tu berjuru. Ya tu someta. Iya. Dapol halaki do manggorhoni. Kita mak someta angga. Tapasigo ma sakita hula-hula. Iya. Nah. Dihamu berenami si Samosir do bere kustitin. Sebelum madok katau tuho bere perjolo do honok kudo hata sautik tu itok kudo tuleku. Jadi tuhita tulang sidabutar narosiat desa nawalu suang songonina punguan ni siopatama narosiat Pekanbaru rapat maratapa mahita di son di jauh-jauh ni amang borutas itu orang suang songonina dihita hula-hula na Martino dohon sidabutar dohot hula
molo tulang robot silitonga do majuho ni dak kita memang sarupa sida putar persangkapan ngalahi do hula-hulana di itoku do di leku lasmaroh itu do leku nung namar soho ta bere nami si titin do bere ku samosir anggia madutu itu di tamiang nami lam tu sehat nahamu itu tu gajang na umurna marsi tugu kamu itu tu bere nami di son tu julod narion kepada bere kami si Samosir dengan si Titin. Saat pertama bereku datang ke rumah, aku senang sekali lihat kau bre. Bangga aku lihat kau bre. Nampak kau keluar dari lembaga pendidikan yang terhormat, yang punya karakter, yang punya kehormatan. Oleh karena itu bereku, bawalah jabatanmu sekarang bereku selalu dalam doa dengan kerendahan hati. Mudah-mudahan di dalam berkat Tuhan tadi yang sudah kita peroleh melalui firman yang disampaikan oleh pastor menjadi bekal bereku nanti di kemudian hari ya bere ya. Mudah-mudahan nanti bere setelah pesta ini nanti bere tulang mengharap datang ke Medan ke rumah tulang. Iya bere ya. Jangan cuma sekali itu aja bere. Untuk Titin bereku ini si Samosir sayangi dia. Demikian juga mertuamu, abang boruku ya, sayangi. Sebentar lagi kau istri seorang pemimpin. Belajar bereku Titin, tempatkan dirimu untuk menyesuaikan bereku sebagai calon pemimpin. Bangga kali tulang. Mudah-mudahan kelak dua tulang kalian mengarungi keluarga ini tetap dalam ridho Tuhan Yang Maha Esa. Ya bere ya. Enggak, sebelum kami mengulosi Tokijo ada tulang mau ngasih kado dulu sama Titin ya, sama bereku ya. Tidak besar, tapi tulang sebagai umat Katolik kita selalu berdoa minta kesehatan dan kekuatan dalam hidup kita ya bere ya. Dang be, ini nama. Ya upasat kami majolo tudong at tubo namin sa Poka Baru. Jadi mauliate mari Tuhan, mauliate mari kita sa luhod na. Di botok kuro di lekku sa tumorang. Apalagi tikyot tutu di lasing rohatta. Dohod ham sa pagbaru, makaratson imaulaut ta sa darion. Tuhatta mga tutuna mga ramoti kita, siyan sadario satu na nengrorope. Jadi ito do dileku, dison hubuak kami do, pulos na gajang si toro rabu. Anggia matutu, tu gajang na umur nito ko do leku, payutiut akadoni babere namyon. Jala di Punguata, di Pekanbaru, songon sa presidium buat kami doison. Sian harisan silitongan abalgay buat kami doison. Tarlumowi ma sian liata o pusingting buat kami doison. Tukso sa dia peto lasmaro hamuna tuhatta ma nama masu ulota tujulanon. Ima na boy upasatam alay molo sa sektor minusul may dah moliate. Ya sa tabi bolon mana sa hula-hula sa tabi bolon maju akay dante. Binasama tu lain namin sa tabi bolon. Nah, ala bariba mo omat cara muna. Moliate matado tutu ata perdengan basai diho hela Samosir do buru. Nung amat jalo pasu-pasu parbagasok na musian tuhata nung agurang hata na uli na denggan di pasat akan na tua-tua jada otik no bahasa ta pasat nami tu hamu
di hatani tu hatta di parpesal metul saplonom di dok sonon di tangan siamukku do gajang ni umur di tangan hakibarak habirakku do asang ngapon do hamoraon jadi ho hela di nama ula-ula mu beho jalo mabisu do apistaro sia tu hatta asa di pasu-pasu nasa nani ulamu asa marhite di tini ulan tanganmu dipuji jala di pasang kajolma warni amatan nomor 2 di bata songoni di par rumah tanggamu be elado guru saya tibu maha muda di lian di bata dia muda dana silas ni rohamuna songona pas sama dokonon bicar mematani hari pol tak bulan saya tu mau yang buru nama cari do anak narabe raja sepandukunan mulai ate mari kita tutu. Upasatay matulak hula namin tulang rorot ni Situmorang. Rajay Sidabutar. Iya, ngayon tulang eh. Nya tulang. Malate mata ko pertulu tu mata pardeng basai. Ada dilihat dari teh pasol di bahasa Indonesia nama sugup boleh sama saat sonari. Sorak karya ribu sulit lemah. Jadi di honokku Tuhamu na dua belah pihak terlebih berekku Situmorang, berekku Mak Kristin, nak pahopukku. Opung kau kenal dari kecil kau kan, mudah-mudahanlah begitu kecil kau baiknya kau sama orang tua dan sampai seterusnya ya pung ya sukses kau dah atau pusim sama sirda suksori dia mu na dua para anak dok parboru dia matutu saya sekata hamu berdomu hamu tuna dengan condok ini tua belitung mapagabe dan tidur siluan hari muda lo gabe bawa masuk sepaluluan soalnya mahata siap kami tulang robot. Jadi soalnya dia mesti morak sak kami nasa korak kula Silitonga ngaboy biami madok kata udah tiamu matu sih magoramu mak. Tapi so abang guru tu bang. Jadi tas songonon baik pejun yun alai sama-sama si Dewi terrohami. Hamu gelekku. Jadi hamu ibu di mana rohami mengulosi main nih budi ni tulang si Dewi terro. Airane pejuan itu lu tulang si Dewi terro baru tulang robot malate. Maksud tu situ orang memang goreng nasa gula-gula nak, sa Silitonga nggak cukup. Oke dah, situ orang. Jadi usaha matu tulang sida butar. Acara siap tulang sida butar. Parjolo hubasaha tami madokata siap boru bere doh ibe bere nami. Sadaro hamuna na siap peka baru doh na siap jolo nami. Sadama hita. Napa duahon hubasaha tami Parjolo madohata siap punguan ni siap patama naro siap pekan baru. Jadi mau lihat tema di dongetu nami nami sudah putar. Parjolo mau lihat tema di tuhatta, mau lihat tema di lain nami iboto nami. Di narohami siap tonga-tonga di pungata siap patama narong di pakab baru. Di nama kelas soma komolateon di nama hotripe pahupunami siya tongan ibagas muna. Marhitay malay, rohami pasahaton, songon anggaran siya tonga-tongan dibuat tainon. Ala hita do nama taro siya pakabaru. Dihake kami do di pestamon, martaunopun inangda. Dari pesan nami, pesan opung, andalkanlah Tuhan dalam rumah tanggamu. Holani do pesan opung. Jadi asang kiak mak. Pinitani ulata di sadarion ni asa tubuhan ni anak moho paupu hatubuhan di boru jupang matoso kata ni nama tua asa tubuhan lak-lak matok tua si kurung narilok di purba tua ditangiang nami akapungu saya tubuhan anak kamu tua boru dongamu matok saur matua son rohami pasahatun ulus nagajak si torok rabu asang giak matong gajang barita gabe gajang barita horas upasa tami matok so kata ni nama tua nama dokon asa sahat matok solu sahat madibuan holena tu bortean di tigaras ditangiang nami si anopung liling mahu mangulu sahat matok tu panggabean jala sahat matong tu parhorasan so ini mahata nami sian punguan siapa tama nadong di Pakambaru Tuhan memberkati. Jadi tuhita tulang sita bulung-bulung perjolo mo upasa itu molo kami molo au anak ni tulang do nang pe au tubuh ni siya kangan kumasata itu tulang jadi mau lihat mak
Jadi di lain nami mang nabere nami doho boru nami ate moloon hatani tulak sida butar dohot hula-hula namar hamarangi sida butar nah jadi parjolo sida hono nami moliati madi tuhata dinama korasi ulaota sahat ditikion ima di ulaun ujuk di pahopu nami si samosir dohot boru situ morang lasrohata ito lae na boru amang boru dilas ni rohatai tarida sian mulai nasogot saro ditikion tuksada roha mardala sude ulaoni jadi molo si dohono nami siat tulang tarlumobi di bere nami doho boru nami tidok na tua-tua ador hadupangin na togu-togu ni lobo ador hatiting tanggo togu-togu ni horbo nang naksaur matua maho bere doho to boru paihuti pahopu sian ia nakomodo paromaemon saha mau tu namar nini marnono di pahopu namina dua si samosir dohot boru tumorak molo mulai sian nakin nunga godang di jalohamu dia kapasu-pasu adong dohata dina tua-tua nama dok bonani pinasa ina dinggado pajakitan ninapuran molo tiba akan namasa sipata margati dia kapar tuturan ate biasa hudok songoni ala ketepatan anggiku mangalap boru pak pahan dah jadi mau lebih hudok naik pahopu tuh ate ulima roham dah ate samosir jadi molohatani si tua-tua si dohono nami songon akau pasa nunga godang di begehamo sada si pengutor nami alahamu karejo dia kapamareta ado didokna tua-tua asa ador hatiti maina asa finatiko mahujurina di jolo di rumah parsaktian tusihamu mangalaka saya tusi mahamu dapat dia kapar saulian asa binua malaklakina tu gijang ni sikoru asa lak maina di gijang ni pitu sikoru maina di golom-golom marsitodong dalan nabi maranak mahamu 10 pitu marboru 10 onom alai unang lupa hamu markabe ala karejo hamu di pamareta jadi songon hata saur-saura siap parpudi siap kami dohot tulang dohot hula-hula na barhamaranggi adong dohata nina tua-tua madook opung asa binangan isi hobing may na dopak tutara bunga asa tu sanggar nina aporik tulubang masa tua sinur mabinahamu na di baragabi akan naniulan ni tangamuna horas mahamu di akan namar daladalan mangomo mahamu di akan namar 33 molo nakarejo hamu dia ke perkantoran naik pangkat mahamu sahali setahun naik gaji sahali 3 bulan asa pasang apamu hamya kopung mona ate posroha nami molo dia katangyang nami parhitiannya ka ulus nagajang ihola sibol do yapung mangulusi dia ka badamu namai molo na mangulusi dia ka partodion tuhata maate asa idon dohono nami masongon hatapani puli asa sa ni sulu men na satu botia di 3 ras tuho may di rodang ni bulan upasaha tamian non ulus nagajang sitang gorabu atong liling mahamu mangulu jala horas jala toktong mahamu di ramoti Tuhan ima hata nami siya tulang dohot hula-hula namar hamarangki pasatay matuamo jadi dangadong be jadi ang guaho sa otit do si dohono kusian anak ni tulang sa tabi amang boru hamudo na palilekon ulaw non unak sahat tu hami tulang muna gabe di hulus samu ate jadi mau lihat ma sada do si dohono kutu hamu na dua mula tiki mardongan ngerti bahasa Batak kan ada kuboto tulang anak tulang mau ada kuboto berbahasa Indonesia berbahasa Batak dah kuboto tahu kan bahasa berbahasa Batak hahol nabarhalet tamu haulion muda do dihaholongi hamu alani haulion pasti dan kemesraan waktu pacaran paling indah molo dunga marumah tangga tarida pangalahoi sude posro haku di sisa mosir haholongi hahurangan ni bereku boruon molo haholongi ho hahurangan nai kebahagiaan ma di julun nyari dapotomu molo tarida kelebihan na songani nang bereku boru tumorang haholongi hahurangan ni sisa mosir mulai haholongi ho hahurangan na dapok mu kelebihan na bahagia ma di rumah tanggamu na
Martanya kamu tua mata nomor tua di bata. Ido si buat tua, si buat dame di rumah tangga muna. Songon mana baik hatani ulo senakin. Pangitian nih, tang yang nama itu Tuhan nih. Dilo na tua-tua. Emen ni seluhutan ni baik tu bagasodi. Hame tulang opung pasahatan ulus ni badan. Tang yang nama itu Tuhan. Tuhan ta mangulusi tod di hamuna. Songon ni mahata siya kami. Kumasatami tu bona tulang nakin dohok bona niari si marmata. Melatih ma di Tuhan, melatih ma nang di kita salu na gokon jojo si halusan dison bere ami ro tulang ni bapakmu dohot opung ni bapakmu. Jadi